Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mas malala nga sitwasyon ginapananawan sa mga negosyante kung mas istrikto ang quarantine status sa siyudad sa Bacolod. Kada moon sang Bacolod nun nga gusto magpabakuna padayon nagasaka. Sa balita nasyonal, 1 milyon ka doses ang COVID-19 vaccine nag-abot na kahapon nga adlaw. 1,500 ka mga barangay nga ginakabig center of gravity sang pandemya hatagan sang prioridad sa pagbakuna. Sa balita international, halos 200 ka mga health workers sa ospital sa Texas gin-suspend matapos wala nagpabakuna. Sa balita sa sports, Phoenix Suns abanse na sa NBA semifinals batok sa Denver Nuggets. Balita entertainment, Isabel Dasa kag Yasmin Bana ginulan sang pagkamalaot bungod sa pagbida nga Pfizer anangin COVID vaccine. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga weirdest kag most interesting facts sa mga lideres sa kalibutan. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita ko na sa atong balita sa lakat sang panahon. Ang monsoon trough ang nag-apekto karon sa pungsod. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan may laptalap na pag-ulan bangod sang monsoon trough. Mahinay tubtob kasarangan ng huyop sang hangin gikan na nabagat na nakatundan padulong nabagatnan ang mapatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Ang taom las 11:09 karon nga aga, maghunas naman las 6:30 karon sa gabi. Ang adlaw nagbutlak las 5:22 kay na magatuno naman las 6:05 karon sa gabi. Ang temperatura mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Like Yes, good morning na Action Doors. Morning, Action Boy. And sa aton mga ka-aksyon. Yes, dali lang. Good morning dira sa kay Michael John Season, kay Jinky, kay Ma'am Jinky de Alagdon. Na late lang siya kuno kay busy gid, super busy. Oo. Siling ko gid sa imo nga ara siya sa second naton Pero nga balita. ara na sa kay na, wala lang sa oil sa ka kuan gid ayon, no. Pero ara sa kay na sa first portion. Sana all ara always. Ay, Ano ganun. siya? Alex Montesa, good morning man. Kag kay Julie Arnaiz. Julie Arnaiz, do kuan ko man ni siya do ano gani na nang ihada, do siya nang ihada ko. Sa kay Bia Jonathan, good morning dira sa imo kag kay Tantan, kag kay Thalia, kag kay Mary Joy. Oo. Ay, Tikita memorize ko Action na yan. Boy, hambal ni Sir Torres Awi, no? Good morning, Baskog Ulan. Baskog Ulan. Baskog ang aksyon sa hinubaan. Ano naman? Ano na endorse man? Kaya ba yung morning, ma'am? Baskog aksyon di hinubaan, ma'am. Musta lang ko da kay Preboy. Good morning dira kay Ayos, Pre kay Owen. Baskog Ulan. Kung Baskog Ulan dayon. Ang aksyon radyo, gali yan. Sige. Kala. Man. Nanodors Feeling ko makadto ka to sinuman dito kid makadto ay. Sa Fukuda Machi. Machi, Mabisita ta Action Boy soon. Sige. Pangitaon mo gid si Pre Owen. Tika siya na itong gabantay guro. Manage. Bantay no Bantay gudya. dala manage. Correct man? So Bantay age. Bantay age. Bantay. Bantay dala manage. Oo, Bantay age. Ay kinangin ako. Correct. Igan igro ni. New word. Charot. Ray Barioga, good morning man. Oy, Torko Jongko. Good morning dira si Momigo, Torko. Ay, good morning. Kumusta ka na? Tayo lagi siya kagwa. Oy, iki senior citizen. Gani. Testa pa na sa, sa June, ano gani ni? 30, of course. Kasta June 30, hindi pwede ka, ay, Sige na lang na. sige na matapos ang bakuna na. Okay. Migo Sabi Torch, ko, mabakuna ka na ha. Hindi ka mag-duha-duha.
Oo, para makagwa kita tanan. Correct. Correct. Si Jack Denila, good morning Mandira, no? Papakuna man, amigo Jack, nasyo, papakuna kagid. Hindi magduha-duha. Si Alex Montesa, ginatamyaw niya lang. Si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo. Kag si Mrs. Alvarez ang Barangay Tangob. Jinky de Alagdon, kag sa pamilya de Alagdon, apil sa Pandanon DSB. No? Kapitan Ed Pregua, ABC President Ed Pregua, sang Isabela. Good morning dala sa imo, Kaap. Kumusta man? Daw dugay na kami wala naka-interact ni ABC President Ed Pregua. Sang province. Hindi ABC President sa Isabela. Sang Isabela. Yes. Sino kay Pepelio? Pipilyo yang sa province. Ini siya sa Isabela ni siya. Okay. You should meet the guy. You should meet Kapitan Ed Pregua. Sige, Nami gini siya daw ka very accommodating, very friendly. Kag avid listener to gini siya. Wow, bongga. Okay? Okay. Abi mag-share kasi sa Isabela pangitaan to si Kapitan Ed Pregua, ha? Sige. Balo Kuntiin mo ko balang magkadto, hambalon lang ka basta may kilala, May kadi kilala. kadtuan ko na lang, okay? Nakilala ya ka na. Kilala Kilala ya ya ka na. Kahit kuhan ginadi sa mo. Galan tawag gid siya na. yan. Sige. Hamba makadto ko bisa kundiin, basta may kilala kadi kadtuan ko na lang. Nunawiya man kulaw si mo. Charot. Okay. Amo lagi na manawag lagi kamo dayan ka Sir Boy may kilala ka din sa akon, ha? May maninoy ko da sa ano, lingko na rin ako. Rhea May Ladyo, good morning man. Sa Barangay Udyong, Moises Padilla, no? Sa kay Leda Zamora Yamagishi, sang Tokyo. Good morning, dra. To, Di Anton Diaz. Sige, ikaw na. Di Anton Diaz. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning sa imo. Thanks God it's Friday. Mr. Biboy Villasor, kay sa Taranya family niya sa Barangay Pandanon, DSB. Be strong, guys. We are praying for everything will be okay. Kaya ang Tita ilan Marlene, nga we love lugar you. to mo to sang ato may granular lockdown to bala sa Okay. Purok Super L. Oo. Sa piyak lang sila nga purok pero ang iya nga Dalahe. maninay, muna kag ang tita ya nga salakyan among insakyan sang bla. Okay. So may Sige, pamilya sila nga daw medyo nag-isolate mananay. Okay. Sige. Okay lang na siya. Everything will be okay. Nga mo ni si Tita soon. Marlene yung siguro, mo nang insakyan nga salakyan. Sige. Kay Rochelle Evangelista, good morning man sa imo dra, sir. Kay Gracia Reta Horvidalia, Pilton Lipura. Greet niya lang si Lolet, Mary Grace, Sharon, Ryan, Boboy, nagamonitor sa Pasay City. God bless. Miles Catalogo, good morning. Ginatamyaw man ni Miss Jinky, sila ni Ma'am Van, Doc Matthew, Sir Noel Amar, Alex Monteza, Millie Oligo, Bia Jonathan, Michael Jun P. Season, Maninoy, and EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Okay, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagalaom si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer Frank Carbon nga wala na sang matabo pa nga pagbago sa quarantine status ng syudad sa piyak sa mataas sa gihapon nga kaso sa COVID-19. Suno kay Carbon, ang anuman nga pag-upgrade sa estado sa Bacolod ang makaresulta lamang sang mas lala nga sitwasyon hindi lamang sa mga negosyante kundi sang iban nga sektor. Duga pa ni Carbon, kinanglanon lamang sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang pagpatuman sang istrikto nga health protocol pagi sa bulig sang tagsa ka mga opisyalis sa barangay. Ginklaro man sini nga wala naman sang epekto sa ilahanay ang ginpatuman sang alkalde nga adjustments sa implementasyon sang curfew pagi sa ginpapanawag sini nga executive order. Gin kalipay ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang padayon nga pagtaas ang kadamuon sang Bacolod noon nga nagapakita sa interes nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Ini ang reaksyon ni Ang matapos nga ilan na record ang 900 ka mga individual nga nabakunahan kada adlaw sa duwa ka mga mall nga gingamit sang syudad bilang vaccination center. Sa piyak nga bahin ginpasiguro man ni Ang nga mas istrikto sa karon nga ginapatuman sang syudad ang implementasyon sang minimum health protocol pagi sa bulig sang kapulisan kag mga opisyalis sang barangay.
Ginpahayag naman ni City Administrator M. Ang kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director nga yara na sa 80% kung sobra pa ang capacity utilization rate sa pitutanan ka mga ospital sa Bacolod. Suno kay ang may pila ka mga private hospitals ang may available nga COVID rooms, apang kulang naman ang mga nurses. Apang suno kay ang sa damlag lang pagsinapol, may request na si Mayor Bing Leonardia nga dugang nga healthcare personnel nga mag-augment sa Bacolod. Ginpahayag man sa opisyal nga medyo overwhelmed na ang mga quarantine facilities sa syudad. Liwat nanawagan si Ang sa publiko nga hindi ini masarangan sa gobyerno kaginanglan ng suporta kag kooperasyon sa mga pangluyo. Sa datos ng Octa Research Group halin Mayo 31, tubtub Hunyo 6, ikaapat ang Bacolod sa bugos nga Pilipinas nga may 56% kung mataas nga growth rate sang bagong COVID-19 infections. May challenge na kita subong sa aton nga isolation facilities at the same time sa aton mga healthcare facilities sa mga hospitals. Sa ang pitogit ka hospital nga Regis Bacolod nagadalaga na sa 80% and even higher ang aton nga capacity utilization kag ang aton nga ICU rooms, for example, amuman. Si Bacolod Executive Emergency Operations Center M. Ang kag City Administrator. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga mayoriya sa mga COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod ang mga symptomatic o kung wala sing sintomas. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ang nagapakita sa datos sang Bacolod EOC nga masobra 80% sa mga COVID-19 cases sa Bacolod ang mga senior citizens o kung mayara sang comorbidity. Ini ang kabangdanan sunod sa City Administrator kung nga ginatagan sang prioridad sa vaccination program ang mga nalakip sa vulnerable sector. Sunod kay Ang sa bulan sang Hulyo sa gihapon ang timeline sa pag-abot sang bakuna ginbakal sang gobyerno sa AstraZeneca kag mas maayo nga nakarehistro na ang mga pumuluyo para sa pagpabakuna. Sa iban pa naton nga balita lokal, ginkilala sang lokal nga gobyerno sang Banwa sang Valladolid, Negros Occidental si Nelly Villanueva sang barangay Lacaron bilang pinakatigulang nga residente sang Banwa nga nagpabakuna kontra COVID-19. Si Villanueva nag-edad sang 96 anyos. Sa FB page sa munisipyo, madamo sa mga mensahe nga nagadayaw kay Lola Nelly bangod sa ginhimo sa nga pagpabakuna sa piyak sa iya pa edad. Ang Valladolid isa sa mga local government units sa Negros Occidental nga nagapaninguha agud mabakunahan sa COVID-19 vaccines ang mayoriya sa ilang mga residente. Liwat nga ginpanumdum sa Banwa sa mga dulidnon nga sundon ang proseso sa pagpabakuna kag tumanon ang health kag safety protocols. Sa record sa Provincial Incident Management Team, tubtub Hulyo 9, ang Valladolid ay may 31 ka mga COVID-19 active cases. Temporaryo nga ginpasira kahapon nga adlaw Hunyo 10, 2021 ang talatapan ni Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial agon magpatigayon sa disinfection. Ini matapos magpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga staffs nga nakadestino sa Office of the Governor. Sakop sang temporary closure ang entrance pasulod sa Information Office hasta sa opisina sang gobernador. Apang bukas naman ang Provincial Administrator's Office. Marso 26, 2021 sang ginpaidaloman sa lockdown ang Governor's Office, Provincial Administrator's Office kag Provincial Disaster Management Program Division bangod sa pagpositibo sa COVID-19 sang pila ka mga empleyado. Ang mga nagpositibo nga governor staff ang naka-isolate na sa isolation facility sa Mambukal Mountain Resort, Banwa sang Murcia. Isa ka milyon ka doses ang COVID-19 vaccine nagabot na kahapon nga adlaw. Samtang 1,500 ka mga barangay nga ginakabig center of gravity sang pandemya, paghatagan sang prioridad sa pagpabakuna. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19.
Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anreg Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Okay. Sige na, Action Door, si Hanuta na. Okay, buhanuton gidya. Sige, good morning na kay April Masbate. Kay April Orsabia sa Masbate. Ay, nako. Good morning sa imo. And of course, kay Baby Grace Sanopao II. Bongga. The second, gid man eh. Ano pwede that two, di ba? Pwede na. Good Halin sa diin. Dra sa may Gilhungan. Kawayan? Gilungan. Kawayan. Sa Kawayan. Okay, kay Bia Jonathan, hambalya kay Dennis, pabakona na press para makasulod na ta sa lumihan. Correct. Pwerte ang rason nila, parang pabakuna sila ba? Kay Warlito Malayang Jr., good morning, Yes, man. good morning. Giselle Franco, good morning. It's nice to be alone ni dapat. Oo. Muna ambaya liga, kag na-explain ko na si mo. Bano explain? Na-explain mo na na? Na-explain mo na, lipat ka. Inday Giselle Season Jamena. Dra sa may, ginagreet niya lang tanan niya taga Mabini, Valladolid. Eddie Toleco, good morning man from Hacienda Guanzon, watching. Greet niya lang, Jane Toleco, good morning. Good morning man kay Leonor Montestino. Good morning sa imo. Kay... Nang Dorel? Oo. Kay kilala ko na taga dito na saman si Mamaylan. Okay. Kay Edemni Galon, sa may La Carlota City. Kag good morning man na Action Door sa mga watch ng Blaya. Si Phil Alonso Guy is watching. Si Ma'am Luisa Luing Melo is also watching. Still watching. Si Ma'am Vanessa Mayo, araman. Teresa Lina Hakayaw, good morning man. Okay. Sa kay Messi Mongkal, good morning man. Sa ilan ni Virgie kag ni Nanay Lukrin. Action Boy, ginag-greet man ni Alex Montesa. Ang tara niya member, Blast Action Radio Bacolod Community. Kay in 3 days lang, Action Boy, 1.9 na ang members or 1,900 plus na ang members. In just 3 days lang. Kag dira sa aton nga group na siya, Action Boy. Actually, private group na siya. Pwede dira maka-post bala sa mga reklamo or mga balita. Bala nga pwede na ma-post. Pero hindi na pwede ma-post, Action Boy, ang mga live selling sa gapamaligya ka. Hindi na pwede. May guidelines da. Please read na lang mga ka-action. Sino hari-hari na? Hari-hari. Ang mga teens ARB teens. Beautiful people. Beautiful people of Action Radio. Yes, of course. Okay. Okay. Paninguha mo da. Paninguha.
Sige sige, go. Ikaw, Sige, Lucky si Boy. Jean Buarom, good morning man. Sir Ces Lobaton de Venegracia. Ginagreet niya man ang daughter nga si Sersia Marie Faha Namo. Birthday today! Happy Happy birthday! birthday sa kay Sersia Marie Grabe, ngalan ni Faha Sersia Namo. ba? Oo. Greetings from Sir Ces Namo, Barangay Antipolo, Pontevedra. Happy birthday, Sersha. Ka-cute sa niya ngalan, no? Sersha. Si Ma'am Vanessa Mayo. Ba si Sir Sia ni charot lang din. Sersha Sersha gidyora. Siya. Kuno ka taga kuan yun na ikaw. Taga Antipolo ni Pontevedra. Gani. Kaya sila ni Ma'am Vanessa Mayo. Well, hello ARB. Good afternoon. A happy Friday sa inyo. Out of town naman with my titas to have lots and lots of fun. Sana Kapag lalagaw ni Black kay Ma'am Van mo. Di syempre, action boy. Pero mili siya kuan niya. Pero mili siya out of town, no? Yeah, enjoy sang life, Ma'am Van, ha? Yes. Sige, muna saya daw, kuan naman daw, life is short, so let us enjoy life. Oo, so muna gani, kung maglagaw kami, no kinabla comment, lagaw ka man sa imo, okay? Oo. Sige, Kando okay. commentator ka. Commentator. Sige, Good morning, good afternoon. Have fun, Araw-araw katanaw si Tito mo ko ano, Mawi Kanyada Jr. Basta makita ko na ning mga hilamon nga hilamon gidya dahon ni ko. Kag may heart siya na. Sure ko nga siya na. Richard Esmeralda, good morning man. Dira sa Multirolagda sa Banga Mayor sa Isabela Pitsahan. Jingjing de la Cruz from Davao City. Gina-shoutout niya si tatay niya sa Mamaylan City nga napamatigid kay Igmedio de la Cruz. Mamela sa Batmalaka Gamala is also watching. Yes, good morning. Sa Rochelle Evangelista rin na parang Manila nga pigado ang ginaigo sa mga tarso. Ginkawatan ko din nila. Uy! Sa iya nga baligyan na. Basta ano man, wala yan, di ba do ano na, do, ano Hindi na sa cart ng, hindi. kuha na sa daw may canopy lang bala, tapos buta ka niya ng mga table, lamisa, tapos arat ng mabaligya. Kaya naging bili niya, Goro? Or ano? Paano siya nakawatan? Ano pagkawat na. Ay, nano man naman. Pili manabi. Uy, nag-end. Gani. Jesus Maria Josep. Nangga paninguha man ang isa, mo man ang kawatan. Ay, ambot. Happy birthday, anay, kay Hana Huilia Pabilio. Halin sa kay Ma'am Elasalat Malaka Gamala. Happy birthday! Happy birthday. Miles Martir, good morning mandra sa imo. Kay Josette Cabantog Inofre. Happy birthday, man. kay Ma'am Jocelyn Madrileño. Happy Happy birthday. Happy birthday sa Bono, June 11. June 11. Was is Independence Day, mga ka-action. Oo. Ito nakapagutang ka flag sa imo salakyan. Ay, kay way ko nung May kami bakal. Rabi ko may kami nalabyan nga, ano? Gabaligya flag? Oo. Yaray, galing kayo no, way pa ko Way budget. kakabutang. Way ko nung bakal. Nagpila ako, 1.5. Sige na lang, kung makalabay ko, actually wala man ako. Kung makalabay ko, kag makabakal ko sa kupon. Sa kupon mo ko. Pero sukton ta ka ha. Basi flag iya sang Nigeria, bakal. Flag sang Philippines, ha? Sa Nigeria. Kasi nga. Basta ipaban ko ni Presidente Duterte kung Nigerian flag ang ara sa ako niya nga. Ang Philippine flag, ha? Kay Yan, kuhan mo ng Independence Day. Basta imo flag sa CPP. Amo, delikado pag yun na yan, ha? Oo. Sa kay Ball Raffles sa Bodegas. Okay na ko, no? Oo. Sige ah. Sige. Standby ah. Jan Arlos, good morning. Standby na sa mga balita national. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19.
Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistance. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Nagabot na sa pungsod kahapon, Hunyo 10, ang dugang nga 1 milyon ka doses ng COVID-19 vaccine. Naimanuan din nila ang mga bakuna nga ginbakal sa gobyerno gikan sa Sinovac Biotech. Una naging pahig ni Galvez nga kabahin ini sang kapin 5 ka milyon ka doses ng COVID-19 vaccines nga ginapaabot nga mag-abot sa Pilipinas sining nga bulan. Kadugan sila ang pag-umpisa na sang gobyerno sa paghatag proteksyon sa A4 category nga ginalakipan sang economic frontliners. Nag-abot man ang 2.2 milyones ka doses ang Pfizer vaccines gikan sa COVAX facility kagabi Huwebes. Naglambot na sa masobra 10 milyones ka doses ang Pfizer, Sinovac kag Sputnik 5 ang nabakal kag nahatag sa pungsod. Tubtob sa Agosto, ginapaabot nga 40 milyones ka doses ang COVID-19 vaccines ang mag-aabot diri sa Pilipinas. Natumod na sa gobyerno ang 1,500 ka mga barangay sa Pilipinas ang ginakabig Center of Gravity sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ini nga mga barangay ang hatagan sang madamo nga bakuna kontra COVID-19. Ini ang base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan prioridad sa pagbakuna ang mga lugar nga may mataas nga kaso sa COVID-19. Nagpasiguro man si Galvez nga hatagan sang bakuna ang mga LGUs nga lubos nga nagakinahanglan. Sunod pa sa Vaccine Czar, katunga sa mga manug-abot nga bakuna ang dalon sa mga lugar sa gwa sang Metro Manila. Ginpakabalaot naman ni Senator Panfilo Lacson ang ginaligar atrasado nga plano sang gobyerno angot sa ginaduso nga COVID-19 vaccine passport. Una diri ginanunsyo sa Department of Health nga plano sang gobyerno nga magtukod sang vaccine passport para sa inoculation drive sa pungsod. Sa separado nga tweet, ginengganyo ni Lacson ang gobyerno nga padasigo na gud ang vaccine rollout agud mapadasig man ang pagbakuna sa mas madamo nga populasyon. Dugang pa ni Lacson, kinahanglan nga padayunon sang gobyerno ang pagpangita sang paagi agud mapaayo ang implementasyon sang vaccine program kag ma-encourage ang mas madamo nga Pinoy nga magpabakuna bilang proteksyon batok sa COVID-19. Gin-question ni Senator Francis Pangilinan ang pangabay sa Department of Budget and Management ng dugang nga 25 bilyones pesos para magbakal sa COVID-19 vaccines. Sunod kay Pangilinan, ang gobyerno ang ma-report pa lamang kung pila sa 82.5 bilyones sa ginalokar para sa pagbakal sa bakuna ang nagasto na. Dugang pa ni Pangilinan, luyag nila may baluan kung ano ang natabo sa 82.5 bilyones pesos, kag nga may pangabay nga dugang nga 25 bilyones pesos. Ginpahayag sa senador nga nagpabutsyag si Senate President Vicente Soto III nga magpatigayon sa Committee of the Whole hearing angot sa COVID-19 response sa gobyerno. Nanawagan si Pangilinan sa Intensified Information Dissemination Campaign sa COVID-19 vaccines matapos nagapakita sa datos ng Department of Health nga kapin 113,000 ka mga Pinoy ang wala nagabaton sa ila second dose. Para kay Pangilinan, kinahanglan nga ma-update ang ginagastuhan sang pondo sa idalom sang bayanihan to recover as one law antes talakayon ang ginaduso nga Bayanihan 3. Samtang ginapausar na ni Senator Nancy Binay sa Interagency Task Force kay Department of Health ang tanan nga nakatago nga mga COVID-19 vaccines. Sunod kay Binay, ini para sabat sa kinahanglanon sa pagpapakuna sa mga economic frontliners nga yara sa A4 category. Duga pa ni Binay, hindi dapat mag-usik sang tiyempo nga magulat sa mga tao nga hindi pa magpapakuna. Palayag sa senadora, wala dapat sang vaccination centers nga magsira bangod sa kakulang sa supply sang bakuna. Suportado sa presidente sang Liberal Party ang desisyon ni Vice President Leni Robredo nga isa lamang ka presidential candidate ang pilion sa oposisyon para sa masunod nga eleksyon. Sunod kay Senator Francis Pangilinan, nagasalig ini sa instinct sang political stance ni Robredo. Ginpahayag ni Pangilinan, luyag nila sa isa lamang ka kandidato, bangod gusto nila nga magdaog. Ginalantaw ni Pangilinan nga kung magtunga ang boto, madaog sa gihapon si Duterte kag ang iya administrasyon. Ginklaro man ni Pangilinan nga ginpahayag ni Robredo nga wala ini nagabot silingon nga siya ang mangin kandidato. Una na ginpahayag sa oposisyon, Coalition One Sambayan nga nagsugot ang mga posible mga kandidato nga sa liga ng proseso kag ipaiway ang pila ka personal interest kag magpili sa isa lamang ka presidential nominee. Ang ato na panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak,
Ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health. Sakay, di na tatungin naman, kay Connie Dormitorio, good morning ko no. John Arlos, Erlinda Heroy Imalay. Shout out lang kay Madam Apple Tadi. Si Shirley Tadi daw ay ka kuno, ay ko ka kita di kay Shirley Tadi, no. Dina Decrepito, good morning man. Kay Ems Aboso, good morning din sa imo. Kay Attorney Doug Pandan, ang iyang number one iyang campaign manager. And number one supporter. Attorney Doug Pandan ang Pinakabaskugan nga attorney sa Negros Occidental. and soon to be Negros Oriental. Kung magbukas na ang border control. Border control. Edward Tajones, may agaman sa imo. Kay Ramil Fierro Seron, good morning. Kag kay Weng Morales dira sa Sampaloc, Manila, good morning dira sa inyo. Kay August, kay Natnat, kag kay Abby, good morning. Sa kay Junar Batislaong, Junar Clarence Batislaong, kag kay Charito. Charito lang. Charito. Kag kay Sige. Charito Pagid Villarte, kag Renato Villarte dira sa US of A. Good morning na. Sa kay dugay na utang ko si sino nga ni si Sir Bala ni kilala ni Eden Bla? Si Sir Tupe. Si Sir Tupe niya. Sige. Sa Purano kag Tunog family sa Magalyon, wani kilala mo ba amo gid sila niya? Kay tunog ni sila mo, mga pamilya. Yes, of course. Amo ni sila, no? Damo man to sa bago may mga tunog man na. Kanami kay katunog sa Tunog, ila. yeah. Sige. Si kagawad mo ni Ko Prudente ara daw la. Dula ko di kita. Pero sa on air mabatian nya gid na iya. Agree ta siya karon. Yeah, great ko man karon si Kapitan Ed Pregua bala on air, ABC President naton sa Isabela. Good morning dira. Kag sino pa? May mga i-greet ka pa daya? Mga lista mo da? Si Kapitan Jojo Malayang, Balasang Kabog. Oho. Good morning sa imo ka. Nakakita na ka mo, wala? Wala. Greet ko lang siya. Si Kapitan Greet ko lang Olay siya. Abalahon. Si Kapitan. Si Kapitan Kagawad man. Olay Abalahon sa Kabog. Do islan mo si Joaw. Luislan mo action boy, aw. Maging kapitan mo na siya action boy. Good morning, madaki kagawad, Kagawad, Yes. ano ganun, Olay Abalahon. Adora na sa mo. So Olay. Sa makita, magkutsulod kita sa Kabog, hindi ka na magtalang. Da kami aran da nga Olay Store.
Ay, true. Iyan na. Iyan na. Try ko daday mabakal-bakal. Kilala ka da. Kagambala nga pakapiha ko. Mali action boy. Kaya kung hindi siya, malalaman niya ang hinahanap niya. Hinahanap niya na padya. Diya. Sa kay suon mo, Mike, dibuon. Ay, yes. So, Mike, good morning. Kaya Maninoy mo, Noel. Ninoy Noel Libuon. Good morning. Ado ganda mo, lagi na akong Maninoy. Ganda mo na. Sige, budget na lang ang kulang. Magdako lang ang baboy, Magdako lang baboy, pamaligyat. Kagang manok to ba lang nga halin kay Doc? Magdako to, gaan mo man ko. Ay, amot na munto sa imo. Ay, sige. Andaman mo lang, recorded mo lang. Iamot, gidiya. Saan kang pakasal niya? Igo lang na magdako-dako ang baboy. Wala to ko na magdako mga baboy, kung mga manok niyo wala. Hindi kaya ang baboy ang mong makasal mo sa hindi. Laklay. Sige, good boy. Hindi lang yara na sa una nga. Mari. Kuha mo tanay, pabunyagan mo na. Nya, igo na mari, dako-dako ang baboy. Gali kay. Kaya ang baboy, guro mabunyag. Ay, kalay. Isang baboy mabunyag. Kalay. Muna, todla. Good luck na bala sa South Korea, di ba? Kung makadamgo kaya sang baboy. Kumadamgo ka baboy. Tapos ang baboy dito sa 1970s, ginabayad ni sa mga tuition fee. So, kung exam na, pasaan ka na baboy? Kaabang baboy simuli ko. Tapos bouncy, ano talang ka na yan. Ito, kagamay man isang baboy mo to. Niya pa idik na kadala. Pwerte na. Irti, no? Sa una to, kaya wala pa kwarta, no? Amo man na. Ika munggan. Tingnan namin yung pamangkot, pag hindi kay Dennis, kung mabakal ka baboy, baboy man ibayad mo? Kaalam. Gidya nga pa Pwerte kaalam-alam. Yaka din. So, lagi na yung may makapirdi sang kaalam mo niya. Dugay sa nga, kung to nga pag muni-muni, kag pag, hindi ko katulog sa panumdom sa iyab lang wisdom. Pwerte na. Pwerte si Dennis. Napamangkot mo na si Joms kung ano ito niya menu of the day. Doon sa Ako yung kagapon, palang kabalon ako yan. Kabalo ka na yan? Yes. Lechon paksiw ay. Kag may isa pagid. Ang ulo sang baboy ginbutangan sang hambal sa kon. Biya boss mano ta malechon paksiw kag ulo sang baboy with munggel. Munggel man. Munggo gali. Munggel. Doon nag pa kami loading, pa kami una. Munggel. Yabi naman may lain siya, may utan nga munggel. Munggel? Munggo? Ang biya yeti. Yeti wa, kumachichi. Ako para hambal, yeti. Ate ko re, confirm. Perti si Jom Maria Si mo. Jom. Thank you kung manog regular ka na, no? Kapakitang gilas siya. Amo ganda, kaya gina-assess na siya mo, may assessment ina. Ano kayo ada, kaya para nga ang assessment namon sa imo. Mayo. So, perting baka-baka yan. Kita mo, pati box ang kape, yung natrapuan niya sunros. Joms! Inaya lang da, Joms. Pwerte si Joms. Yes. Sige. Matamat lang, Amo na sa astang box ang kape na kuan niya. Oo, gina-disinfect yo. Kitaon di sa ako, no? Kay ara daton pantry. Sa tubangan ko di makita aton pantry. So gina-sunrox niya astang. Gina-sunrox sa pating box ang kape. Ambot anong purpose? Para ma-disinfect. Sige kay standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye na Balita International, nagprotesta sa karon na masobra isa kagatos ka mga healthcare workers sa Houston Methodist Hospital System sa Texas nga nagsuspender kag ginakabalakan nga makakasa trabaho matapos wala nagpabakuna kontra COVID-19. Suro kay Houston Methodist CEO Mark Boom, nagatiglawas ini sa 1% lamang sa kapin 25,000 ka mga empleyado sa hospital ang 178 kakalakip sa nasuspender. Suro dire 27 sa 178 nga nasuspender ang
ang nakabaton na sa unang nga dose ng vaccine kag nagalaom nga mabakunahan sa ikaduha nga dose ng bakuna. Suspendido ang mga inis ang 2 ka semana kag posible makaka sa trabaho in kaso mapaslawan nga makumpleto ang bakuna. Sa balita naman sa patay sa pangnegosyo, mapag-asirhan na sa Nikon Corporation ang ilang camera body production sa Japan sa pagtakop sining nga tuig. Samtang bangod sa ang digital camera market karon ang nagapigaw na bangod sa nga improve na nga photo function sa mga smartphones. Bilang kabayan sila nga structural reforms, ang camera giant mag-silo sila produksyon nalin sa planta nila sa Miyagi Prefecture. Ang ilan nag-isaron ni domestic camera manufacturing site sa isa kadako nga factory dito sa Thailand. Ang Nikon ang nagapanguna sa camera industry upod sa Canon Incorporated. Umanin naging lansar ini ang una camera sa 1948. Apang kompanya ang nagapakatubang karon sa mas mabasko nga kompetisyon sa nagligad nga matinuig kag na pierde ini sang halos 314 milyones dollares na nagligad nga fiscal year nga nagtakop sa bulan sang Marso. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 47 pesos kag 75 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 8 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 15 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment, gilayon nga gin-erase ni Isabel Daza ang picture nila sa ang iyabana nga karon ginafiestahan sa online world. Sa nasambit nga kontrobersyal nga picture nga na-screenshot sa pila ka mga netizen, suksok ni Daza kag French nga husband sini ang kalo sa diin may nakabudang nga vaccinated by Pfizer. Ang Pfizer nga isa sa mga brands ng bakuna batok sa coronavirus disease ang ginasiling personal choice sa mag-asawa, bagay nga ginulan sila sang pakamalaot. Nahibaloan nga si Isabel kag yabana upod man ang yabata ang yara sa Hong Kong sa diin hilway sila nga makapili sang luyag nila nga bakuna. Para naman sa mga netizen, nangin insensitive ang bata sang 1969 Miss Universe Gloria Diaz kag posible magresulta ini sa mga Pinoy nga mangin choosy sa pagbakuna diri sa Pilipinas. Sa balita sa sports, abansin ng Phoenix Suns 2-0 sa ila serye batok sa Denver Nuggets pagkatapos ng lampaso ang Denver sa score nga 123-98 sa Game 2 sa Western Conference Semifinals. Liwat nilang panguna sa pagdaos ng Suns ang veterano nga point guard nga si Chris Paul nga naka-record sa 17 puntos kag 15 ka-assist. Ang 36 anyos si Paul ang wala sa na-record nga turnover kag daw ginbaliwala ang iya sinagyan nga injury sining karon lamang. Ang mga starters nagbalanse man sa ilas nga performance paagi sa double-digit point kalakip na si Devin Booker nga may 18 puntos kag napulo ka rebound. Sa bayan sa Denver, wala na puslan ang ginhimo nga all-around games ang bagong NBA MVP nga si Nikola Jokic gamit ang 24 puntos kag 13 ka rebounds. Ang Game 3 himuon naman ako niwato naman sa teritoryo sang Nuggets sa Sabado nga adlaw. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato yung baka-action, happy Friday, everyone! Happy Friday! Yes! Kag, kuhan man ang Independence Day la buwas. Tomorrow. Why ka nga daan buwas, so wala ka independence. Ay, muna. Di wala ka? Abi ko wala ko sang double pay. Gali kay wala ko sang independence. Di wala ka sa Independence Day. Alay. Hindi lang wala ka buwas sa Independence Day. Oo. O, say, wala ka sang Independence kasi allowance. may Independence allowance. May Independence Day allowance yung kita. Ha? Di wala kaya buwas. Ate, sige lang, it's okay It's to be, okay. not to be okay. Ay, una, ha? Basta happy ka mo. Gusto ko happy ka. Oo. Very, very Enrile. Enrile na, 1 point sa Enrile. Gusto ko, happy ka. Perfect. Sa kay ABC President Ed Preg Juarez Isabela, Kap, good morning. Good sa imo dira, no? Yes, good morning. Okay, so sige Action Boy, sa aton nga balita espesyal, ini ba lang mga weirdest and most interesting facts sa mga lideres sa kalibutan, mga world leaders. Para sa Kim Jong-un dara da? Kay damo ni siya, I think Kaysa na sa mga weird eh. ay, gali ka. Pero doon wala din siya nadala. Sige lang kay sige. kadamo. Una Action Boy, si, of course, Donald Trump. Donald Trump of the United States of America. Yes. So, Basi isang presidente pa na sa ginimo inang ano? hindi pa siya na, hindi Action Boy, hindi. Hindi. So, 1990 Action Boy, ang Spy Magazine, bilang ang ginatawag, nagpatig
nagpatigayon sila Action Boy sang prank sa mga world richest people. Kasi Trump isa damo. Isa na siya sa mga rich Action Boy. So, nag-send sila sang 13 cents sa mga world's richest people. So, sa report... 13 cents? Cents. So, sa Splinter, ang Spy Magazine ko na naghimo sa company called nga National Refund Clearinghouse kag nag-open sila sang checking account. Nag-una-una Action Boy, nag-send sila sang $1.11 sa 58 ka mga well-known people. Lakip na dira si Donald Trump, of course. Out of those... Anong purpose na? prank gani. Prank. Sige. So out of those 58 Action Boy, 26 lang ang Balik? nag-cash out, In-cash? nag-in-cash gali sang cheque. Worth 1.11 dollars. So ginpatigayan nila Action Boy, yung padayon nila, nag-send naman sila cheque nga 64 cents. So sa mga nabili nga 26 to ka people nga nag-amo ang nag-in-cash sang $1.11. So this time 13 lang ang nag-cash in sini Action Boy. Tapos after sina nagpatigayon pag sila sang pangatapos sila cheque sang 13 cents naman sa mga 13 people nga nabilin. Kag ang ang nag-cash in sini Action Boy, si Donald Trump kag si Adnan Khashoggi. In fairness, wala do ka, wala Action Boy, do ka weird gito. Kito 13 cents, di ko mo ka na naka-reach ya, pabayaan mo na iya. Tibot silingon para siya, importante gidya ang kwarta. Diba? Bisan every single cent. Importante gya sa iya. Correct? Okay, correct. Kag siya man ni Action Boy, si Donald Trump man ang presidente nga nag-try siya nga pasakaan sang kaso kag pamultahon sang $5 milyones ang isa ka author sang libro. Kay instead of billionaire, gintawag siya nga millionaire. Sa libro sinastang sang author nga si Tawag mo kuya millionaire man, billionaire kuya. Saka anta ka kaso bra. $5 million. $5 million para magduga akong billion. True. So si ang author na Action Boy sang book si Timothy O'Brien. Ang ngalan sang libro, title sang book Trump Nation: The Art of Being Donald. So dito Action Boy kay may tatlo siya ka sources sa sinang libro. May tatlo siya ka sources nga ginahambal nga ang kwarta kuno ni Trump, ang net worth niya kuno Action Boy, mga 150 million to 250 million dollars. Ti billion niya gili ya. Ti pasakaan siya ni Trump kaso. Pero sa uli na-dismiss man Action Boy kay syempre wala man bala na prove gid bala nga may nahimo nga actual crime ining si Timothy. Pwerte, hindi ka tawag. Wala siya gintawag ng millionaire. Hindi siya tawag ng billionaire, mga kaso siya mo. Di ba? Kay si Paul Candazo, kung niya, good morning lang sa akong lolo nga si Lolo Dimit. Good morning, Lolo Dimit. May lang nga pagpamati. Tatay ko na. Ay, tatay. Agile, si Lolo Dimit, draso may Bago City. Good morning, Si Gil. Paul ya, inablos ko na Inablos mo. Ari siya ka nag-comment siya ganion. Lolo Dimit Duran. Didi. In short, Didi. Didi. Okay. So, next Action Boy, si Queen Elizabeth II. Siya yung Action Boy. Kabalo ka lang Action Boy, nga si Queen Elizabeth II, trained truck mechanic and driver niya siya gali. Kabalo ko na. Kabalo ka gali. Sige. So, Ano ba lang na Queen Elizabeth, siya na ang may pinakalapad nga, daw landowner, siya ang pinakalapad nga, nga ginatawag nga. So, hindi ka bala sa kalibutan. hindi ka bala makathink nga, ay hala, ano siya gali, ng train truck mechanic driver. Siya. So bongga siya, Action Boy. Kag Action Boy, she is the only remaining female member of the royal family kuno nga nag-work with the armed forces of the Philippines. Armed forces. Kag siya man Armed Forces of the Philippines sa Great Britain. Una. Armed Forces, kag Action Boy, siya man ang living head of state nga nag-serve sa World War II. Subong do 95 years old na siya bala, Action Boy, no? Sa World War II, sila pa na sa una ni ang Prime Minister si Winston Churchill. During the World War II. Sige. Kag Action Boy, si Queen Elizabeth man II, ang only person sa UK nga allowed to drive without a license. Driver's license. Swerte, no? Na. Bongga. Kag
hindi man siya required nga may plate number bala siya sa lakyan. Kag ang ina nga privilege Action Boy na extend man sa iya nga mga immediate family members. Pero siya lagi niya. Wala mo sa kinahanglan passport kag visa. Sa iba, may mo pagin na. Okay. So, bongga, si Queen Elizabeth, no? Tapos, Queen na sa sangdamo nga mga countries. Okay. Sige, bongga. And then next... Gusto mo mangin lola si Queen Elizabeth? Pwede man. Kung gusto mo kumangin apo. Kag gusto mo mangin friend si Donald? Duck ka lang. Donald Duck. Galing do ka, no? Do ka budlay, kung mangin friends si Donald Trump. Kaya kasi may mambala akong alain, bala ipasakaan niya ko sang gaso. Okay? So, next action, ang ibang ginawa, tago sa nila kwarta. Do hindi kayo mag-submit sang, ano na gani? Sang salin. Si Donald Trump, yung baka bakagay siya. Kaya madatis, ginaman siya, no? Okay? Pero ay naman subong ko na. Away naman subong siya datis. Nga man. Mut lang, ano mo man ko no? Gali. Nagpigaw ng iya nga mga sa kwan sa Businesses. construction business sa kag sa real estate mo. Sige. So next action boy si Abraham Lincoln. Abraham. No? Lincoln. Abraham Lincoln. Abraham. So 16th US President siya action boy. Siya lang niya ang presidente nga nakasulod sa Wrestling Hall of Fame. Wrestling? Oo. Wrestling siya gali action boy. Kag balok action boy, he was defeated only once sa iya 300 matches. Sumali sa mo wrestling. Mayo siya action boy. Hindi na wrestling Ay, na. boxing wrestling ka ni Doors. Pero hindi na wrestling nga pero nang sa wrestling na blang mga sa TV makita mo hindi na sa mga wrestling. Wrestling na yan nga daw sa pareho sa Olympics blang mga wrestling blang. Okay, ama na siya. Pero in fairness, drama na yung wrestling sa WWE. Drama na action boy daw mo. Wrestling na sa yung wrestling match So in fairness no, sa 300 niya kahampang action boy kaysa lang siya na pirdi. Hindi ba si Abraham Lincoln na muna siya nagdula sang white sang anong slavery Hindi blang mga blacks blang slaves ang una. So gindula yan na. Siya na ang nagdula sa slavery. Sige. So next action boy si former US President Barack Obama. Siya ni action boy ang first president nga nag-set up sang Twitter account. May Twitter account na pero isang presidente sa una nga may Twitter. Siya lang yan. Hindi siya nag-set up sang Twitter account. Sa Twitter. Kundi Twitter account as a president. Nisunod ni Trump. Kaya diri sa aton action boy. Actually ang mga mga western malang ang hilig tweet bala nga mga president bala kay si Presidente Duterte wala man niya ga-tweet siya hindi man siya hindi man siya ang ga-manage ang iyang mga account ganiguro social media so man na siya tapos action boy gin-launch niya ang Barack Obama nga Twitter isang March 5, 2007 kag during his 2008 campaign it was the world's most followed Twitter account. Ano kada? Pwede si Vice ganda. Dugay na tayo mga panahon. So, kagan action boy, although ang iya staff, ang nag-manage ang iya nga mga tweets da. Pero nangin active siya starting June 2011 nga siya nagid. Kaya ang una niya nga tweet ang about sa Father's Day message. Nga ambalya, being a father is sometimes my hardest but always my most rewarding job. Sana all. Sana father mo siya. Sana all. Ay, hindi ko Japan ni Bailo, si Dominador. Dominador yung Japan niya. Dominador pa rin. Good morning, Doms. Siya sa Davao. Okay? So, sige, last action boy. Si Xi Jinping, current president naman sang China action boy. Kabalok action boy, nga si Xi Jinping gali, kaagi ni siya gali istar sa Cueva for 7 years. Naka-start siya sa Cueva action boy for 7 years matapos nga iya nga tatay action boy nga si Zongson ang ginpahalin sa action boy, ginpahalin sa ginatawag nga party na bala, communist hindi party nga party. Sa Communist Party. Daka mo na. Kay action boy, ginpahalin siya ni Chairman Mao because of his disloyalty kuno. Ti na preso siya. Ti wala guro kadtuan si Iban si dito siya sa Cueva nag-start for 7 years. Until ginalaw siya sa government nga pwede nakaskwela So imagine bala no, grabe do. So do na incomunicado kagali. Ha? Incomunicado. Incommunicado. Excommunicated.
Muna. Nadaw na, kung ka ba? So, mana siya action boy. Do ka, di ba? Do ka weird, no? Nga naka, ang Gaya na, subong presidente na saya. Subong presidente na siya. Sang soon to be the strongest nation in the world. True. Grabe na. Ang China. Okay? So, mana action boy, kaya nga itong time, di hindi nigid kaya. Bunch kaya. Sige. Actually, damo pa action boy. Dawa Patigil pa. lang. Sige lang, may lunes pa man. Ari ko man sa sige, lunes, sige. guro. Ay. Hindi ko lang makalip. Si mga doon ginaunahan mo na sa akin. Hindi na makabakasyon sa Bisa daw hindi ko siguro bla ko nara ka mula. Sige, mga ka-action, standby na kita sa action hotline. Upod ka-action, Art Tayhopon, ang inyo naman rin ang news team. Action, Dorel Cabal. Kag-action, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod